Pamiarsa, Dinas Koperasi, UKM, dan Perdagangan Kabupaten Badung setata mautsaha antuk nyaga stabilitas arga pabuat pokok nyanggra pangrauh Rainan Jagat Galungan. Tios nureksain arga, Diskop UKM taler nincapang pamargi operasi pasar OP ring nem kecamatan. Kepala Dinas Koperasi, UKM, dan Perdagangan, Made Widiana maosang operasi pasar pinaka silih tunggil pangupaya saking pemerintah ring sajeroning ngajantenang kawentenan bahan pangan pokok majeng krama antuk arga terjangkau. Mapaiketan ring indike inucap, paiketan dane taler nedunang tim ka pasar-pasar antuk nglaksanayang survei arga, tios nyelehin kawentenan miwah stabilitas arga pangan kantun mamargi becik. Dinas Koperasi, UMKM, dan Perdagangan sampun ngamargiang operasi pasar ring Pasar Belah Kiuh, Kecamatan Abiansemal, Pasar Petang, Kecamatan Petang, genah parkir Pasar Mengwi, ring ajeng Pasar Desa Canggu, Kecamatan Kuta Utara, Tragia Nusa Dua, saha ring ajeng Kantor Camat Kuta. Parikrama inucap kamargiang ngawit tanggal 20 Desember kantos 27 Desember sane lintang, tur polih penampen sane becik saking krama. Mantan Camat Kuta Selatan puniki ngwedarang sawatara komoditas sane kakantenang argannyane sida ngemalang nyanggra pangrauh Rahina Jagat Galungan inggih punika daging ayam, daging bawi, pedes, bawang, miwah pabuat pokok tiosan. Nanging katahnyane arga katureksain kantun stabil. Inggian pangarga pedes rawit kauningin nincap saking arga 46.100 rupiah dados 46.500 rupiah akilo. Raris indik arga daging ayam nincap saking 37.000 dados 39.000 rupiah akilo. Parwata Bali Post nguningayang.